Hnub no peb tuaj tseev qaib na, rau tus qaib. Ib tug tseem nyob tom no, tseem dob tsis tau huv. Peb siv qhov nab xab na, nyob sab ntug dej qaum npua sab tim no na. Siv dej qhov nab xab, dej nro nro. Koj nrug tuaj rau vam nkawd tsis khaws koj txhais khaws tseeb tsev. Saib lawv rub dej yom. Dej tsis tob lawm na, nyob ntuj nag no na dej ntiav ntiav xwb. Nyob ntuj qhua mas dej tob tob twb tsis txaus siv li na. Qhov no peb mus tseev qaib los lawm yom. Peb tseev tau qaib los lawm na. Npaj cov qaib los pais hau. No tsis na, kuv nyuam qhuav los txog ntua xwb tseem siv lab qhov poob noj ntag. Saib na, hau qaib lawm na. Muab ko taw txiav es kom nkhaus kiag. Muab tus qaib no phua ob sab lawm yom. Phua li no vom kiag xwb. Li koj ntsia ib tais rau kuv. Saib na, qhov no peb yuav los noj qhov poob. Saib me nyuam yaus hav, ib huam xwb, noj tsis tas ob huam. Tus pem no noj thiab na. Saib yom. Ua tau ntxim qab kawg, rau liab ploog ntxim qab ntxiag xwb na, tsw qab ntxiag xwb. Noj ib khawv kuv ntsia sov. Noj ib khawv na. Qab heev li. Ub, lawv muab ntim li ntawd xwb los? Tsis tau, lawv tseem hnyuv qab. Dej tau lawm na, qhov no na. Nqa los pais tuav qhov poob yom. Ntawm no. Qhov no ces npaj yuav los tuav qhov tob ntoo na. Leej twg yog tus tuav, leej twg tus tuav los tuav. Npaj los tuav na. Nej los tuav mas. Nyab, koj tuav nyab. Ntuj, nyob lawm no koj tus me nyuam koj yug los koj twb paub, koj tus me nyuam twb paub tias koj yug nws tiag tiag nws thiaj tsis Koj twb teeb nas this yog, koj teeb nas this lawm tau. Teeb li kuv tsis nyiam li. Tuav qhov poob no tsis muaj nyiaj yuav qaub mam no ke, tuav pob las. Tsis muaj pas dej, tsis muaj kab tib li na, noj tham mas xaj xwb na. Npaj los noj na nej na. Tuav tau lawm na, qab no ces noj yom, qab kawg li na. Los sawv daws, sawv daws noj na, thiaj qab na. Tsuag tsuag leej noj ces tsis qab. Na, qhov no muab hau siav ces npo los yuav txhoov na. Thaum me muaj mob lawm hnub loj thiaj tsis muaj mob na. Ntxim qab kawg li yom. Ntxim qab kawg li cov nqaij qaib no, nqaij qaib pha na. Qaib pha, qaib 100 xyoo. Lawv tus nyab tshiab los txog lawm na, mus noj tshoob los txog lawm yom. Tus nyab tshiab los hais tias nyab tshiab no xwb twb yug tau ib tug me nyuam ab loj loj lawm. Tus me nyuam ab yog tus niam pog nqa los tod na, tus me nyuam tub na, nws pog nqa nws. Npaj na, saib na. Nkawd tus me nyuam yog tus no yom. Ntxim hlub kawg li tus me nyuam tub. Nws pog yog tus no na, lawv mus noj tshoob los. Npaj saib lawv yuav los dua ncej puab qaib ntawm tsev no na. Saib na, ntawm no yog lawv mus ua tshoob los, cov no yog cov khoom phij cuam na, laib ntau hnab kawg na. Laib tais diav ntau tas siab, laib khoom ntau kawg nkaus na. Laib 10 hnab na, lawv nqa ib co rau hauv tsev tas na. Ntawm no pom xya hnab lawv tseem los nqa zom zaws pais na. Lawv pais lub tsheb loj tom no pais na, lawv pais ua tshoob Xeeb Mis los na. Laib khoom ntau kawg nkaus li na. Ntawm no yog lawv los noj su na. Tab tom mej koob no tom los dua qaib. Lawv yuav los noj su ntawm no ntawm tsev no na. No yog tus niam tais ntsuab, tus tig tod tus nkauj nyab na. No lawv tab tom muab cov qaib coj los txhoov, cov qaib tiav me zeeg na. Tus tug loj loj rog rog ntxim qab tiag tiag na. Tab sis mas me ntsis phom, noj los ces ib leeg txhob zov sib ze. Ntxim qab tiag tiag na. Tej tug rog rog ci nplas. No nkauj nyab thiab niam tais ntsuab los noj su ntawm tsev no na, yog ib leeg tab tom tuav rawv tus ncej puab qaib thiab noj mov na. Cov no yog cov tus rog rog no yog tus nraug vauv na. Tus phij laj sawv pais lawm nrad lawm. Cov tus mej koob thiab cov coj lawv los noj su ntawm tsev no ne yog. Tsis noj txhoov laib tas na, yuav muab txuj lom coj los do rau xwb na. Ntau kawg nkaus ntxim qab tas siab li na. Tim no ces muab ntsev coj los nphoo rau na. Muab ntsev los nphoo rau tas mam muab do na. Tim no ces nrog peb nua rau na yom. No ces muab hwj txob los rau thiab na. Txob nphoo rau tag ces mam li muab do na. Tsis muaj hnab yos leej tes yog tes kiag xwb na, yog tes noj tes ua xwb ces ua kiag na. Phoo ib txob kom ntau no thiaj li qab na yom. Saib na, yuav los do, do phib thais tas lawm ces yuav los do hoom lawm. Qhov no hoom nkuaj, hoom pob, hoom laj sib xyaw daws na. Nej puas hnov lawv hais tias paum kub no na. Saib na, cov hluas tsis ua tso ob tug no tab tom nto nto zog los ua na. Ob tug no yog ob tug es nto zog tshaj plaws hauv peb cuab Hmoob Lauj no na. Ua li no xwb los laij mas. Tshuav tab sis mas yog muaj hoom laj mas kuv nyiam tso kom hoom laj ntau zog. Hoom laj, tsis muaj ib las no. Muaj los ntshe nyiam los hwj muag kim os. Npaj do laib lawm ces lawv los hauv tsev ces yuav rau noj na yom. Qhov no na, yuav los do dej rau kom nws txhob qhuav kom nws nua thiab qab yom. Cov kua no muab lam kom txias zog rau hauv ces yuav coj los rau rau cov nqaij qaib no kom nws muaj kua zog thiaj li qab, nws ua qhuav qhuav heev ces tsis qab yom. Tsum mab siab mas nrhiav nyuaj zog, tsum mab qis mas nrhiav tsis tshua nyuaj heev. Qhov no ces los rau kua dej rau tas na. Kua dej tas lawm ces rau peb nua rau yom, peb nua rau ces laib ces npaj rau tso yuav noj lawm xwb, nyias yuav pais nyias tsev na. Noj tas lawm ces los Los rau txog vaj txog tsev pom nws tij nuj nws tij txoov ua ces no mog, nws tij tag tib si na. Ua tias hnub no mus xaus koob xaus kos los txog vaj txog tsev pom nws kwv leb thiab thoom no na mog. Pom nws hlob txiv hlob hauv tsev no na mog. Los tias hnub no mus xaus koob xaus kos los rov los txog vaj txog tsev, pom niam ntxawm txiv ntxawm hauv tsev no na mog. Los tias hnub no mus xaus koob xaus kos los txog vaj txog tsev pom txiv hauv tsev no, ntiaj qhua no na. Los tias hnub no los txog vaj txog tsev pom txiv hauv tsev no nws li txhiaj muaj tus tseem xeeb pom nws tus qhov yam thiab no. Los tias hnub no mus xaus koob xaus kos los txog vaj txog tsev pom txiv los yog tias niam hauv tsev no nws li ncej kuj ncej tawg ncej txos ncej dab ncej qhua nws tuaj tag tsis tuaj txua pom nws tus qhov yam no na mog. Laib kawg. Nim no ua laib ces tab tom rau rau mov yuav tiam mej zeeg na. Cov lawv rau rau no yog cov nqaij qaib dau txwj los puas tag rau rau ntawd na. No yog peb Hmoob kev cai na, los txog vaj txog tsev yuav tau los ntaus pob ntoos thiab na yom. No, ua no pluas mov tiam mej zeeg yog twb ua tiav na, cov no yog cov khuab, cov no yog cov nqaij qaib dau txwj los na, cov no yog cov kua vom qaib na. No twb rau tiav no, tshuav Hmoob los, tos Hmoob los zaum xwb na. Muab do laib ntxim qab tiag tiag na. Tib co ntxim qab. Tsim no rau tiav ces Hmoob tab tom los zaum zom zaws na, cov kwv tij los zaum zom zaws rau na yom, los zaum rau lawv yuav sib tham, ua tshoob los seb zoo li cas zoo li cas na. Tsim no rau tiav ces cov kwv tij sawv daws tab tom tuaj zom zaws, tuaj zaum zom zaws rau na. Hmoob li kev cai mus ua tshoob tom niam tais yawm txiv los txog vaj txog tsev ces los ua ib pluag noj li no ces tiam mej zeeg cov kwv tij sawv daws tuaj zaum li no.